ʻia pāruru maitaʻi terā mau feiā haina mea i ʻō nei, ʻeiaha paʻi rātou te fifi, pāruru atoʻa tō mātou nūnaʻa, pāruru atoʻa te mau rātere popaʻā haere mai iō mātou, ʻia maitaʻi nō rātou haere mai te fenua tō mātou fenua Moʻorea. I mua i te maraʻaraʻa o te mau ʻohipa i ʻino teʻeiaraʻa, ʻua pāhono mai tō te hau farāni tianiraʻa mai roto mai te faʻatereraʻa ʻoire nō Moʻorea Maiʻao, e ono tino ʻāpī e ʻohipa atu i roto i te ʻāua mūtoʻi farāni, ʻua haʻapāpūraʻa huaʻa here mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti. Oraraʻa poritita atoʻa nō teie pō mahanamaha nei, teie hoʻi e tōmite hiʻopoʻa i te poritita a te hau fenua, haʻamauhia i teie pae poʻipoʻi nei, i terā hoʻi pae tumu parau, te reo, te fāriʻiraʻa manihini teie, haʻapiʻiraʻa a te mau teitei paʻepaʻehia nei e te poritita, tā tātou manihini e fāriʻi roa mai teie nei pō mai roto mai te pupu o te tāpura huiraʻatira, Teura Iriti. Tā tātou atoʻa ʻāpī tūʻaro i te hopeʻaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti, haere tātou i te tahua tinihau i roto hoʻi i teie nei haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, te pāhoraʻa o te paeraʻa popo i niʻa i te one, i teie matahiti ʻua ō atoʻa mai te mau pupu a te tamahine, 10 rahiraʻa o rātou. Terā mai, nā Poroiha fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahanamaha nei, i roto i tā tātou mau parau ʻāpī nō te fenua nei, ʻōmua mai tātou, haere tātou i te fenua Moʻorea Maiʻao, i roto hoʻi i te mau ārairaʻa, ʻua ʻite tātou ʻia tae anaʻe i te tau faʻaearaʻa, rave rahi o tātou e fano nei i teie nei fenua, te mea rā i ʻitehia ra i teie mahana nei te maraʻaraʻa ia o te mau ʻohipa i ʻino, maraʻaraʻa atoʻa ra o te mau ʻohipa e ia ra, ʻaita atu, mai roto mai tō te faʻatereraʻa o te ʻoire, e ani te tauturu i te pā o te hau farāni, ʻua tono atoʻahia mai, mai teie atu, e ono rahiraʻa mau mūtoʻi farāni, nō te ʻohiparaʻa i teie nei pupu, haʻapāpūraʻa faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, Jessica Doucet. I te matahiti 2023, 323 ʻohipa ʻeiāraʻa tei numerahia e te ʻāua mūtoʻi farāni nō Moʻorea, i roto i te mau fare toa i te pae tāhātai, te mau pū ʻohiparaʻa tei tomohia, te mau hōtēra ʻutuāfare e te mau nohoraʻa manihini, hoʻi rā tei ʻeiā pinepinehia. I niʻa nā 1130 pū fāriʻiraʻa rātere, 30 i niʻa i te hānere tei tomohia. Tē vai ra hoʻi ʻua tāmau rātou i te mau faʻanahoraʻa ʻāpī mai te tau te mahana, te mau tau te mahana, mai te kamera e te vai atu ra. ʻIta te reira ʻohipa e marū mai paha, e marū, ʻaita rā ʻōna e ʻore, e mea faufaʻa atoʻa nō te fenua tō mātou Moʻorea nei. ʻIa ʻite mai te mau feiā nō rāpae, ʻua rave tō Moʻorea, tāna atu ʻohipa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻaineine, ʻia tae mai te feiā iō mātou, ʻua nā te ʻohipa. Mai te tau e te tau, i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa, e tātaʻi piti te huiraʻatira nō Moʻorea, hōʻē hiʻoraʻa i te ʻōroʻa pāta i Mahemoʻe nei, 25,000 taʻata nō rāpae mai, tei māʻiti i te fenua ʻAimeo nō te tāmarūraʻa ia rātou. I manaʻo atoʻa ai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e haʻapūai i te parau nō te ārairaʻa e te pārururaʻa i te huiraʻatira i te mau manihini. Nō te parau, nō te mau hiʻoraʻa mūtoʻi ʻoire, mea ineine rātou, ʻua rave mau te mau pereʻoʻo ʻāpī, te mau pereʻoʻo, nehenehe ā rātou e tere nō faʻaʻati, pāruru mai tō mātou nūnaʻa, ʻua ʻite mai te fenua Moʻorea, e ʻite ʻoire e parauhia, e fenua. Nehenehe parau e 62 kilometero nō ātea, e ʻua rahi mai te taʻata iō mātou faʻaea ai, nō reira atoʻa i ani e terā haʻapaʻariraʻa. Mai teie atu mahana, ono mūtoʻi farāni ʻāpī tei rave tāmau atu i te ʻohipa i te tuhaʻa nō Haʻapiti, ei tauturu pāpū nō te mūtoʻi ʻoire e te ʻāua mūtoʻi farāni, ʻoaʻoaraʻa nō te huiraʻatira, e topa riʻi mai ia te ʻohipa ʻino i ʻAimeo. Pēneiaʻe, pēneiaʻe e iti mai. Si e rave hoʻi rātou tā rātou ʻohipa, mai tā rātou ʻohipa maitaʻi roa ia. Maitaʻi atoʻa hoʻi nō mūtoʻi farāni, ʻia tupu hoʻi paʻi terā fare tā rātou i ʻō mai Haʻapiti ia. Nō te parau nō te pārururaʻa ē, ʻoia mau, hinaʻaro nei mātou hoʻi i te rahiraʻa, i te mau taime i roto i te oraraʻa ʻohipa, te parau ia nō te pārururaʻa, i te maitaʻiraʻa. I teie poʻipoʻi ʻua tārima te hau fenua e te hau nui, te tahi parau faʻaau nō te faʻaʻohiparaʻa i te hōʻē piha ʻohiparaʻa a te hau fenua nō teie tāpura ʻohipa. Terā mai hoʻi mātou tūʻatiraʻa atoʻa i teie nei tumu parau nō te tuhaʻa o te ārairaʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa i te mea i teie atoʻa mahana nei, ʻua tiʻa atu te peretiteni arataʻi ia Pōrīnetia Farāni Moetai Brotherson, nā reira atoʻa teie mau tiʻa atoʻa e haʻa ra i te pae o te faʻatereraʻa o teie ʻoire, te tiʻa atoʻa ra o te hau farāni, ʻo tei haʻafaufaʻa atoʻa mai, parau o te mau ārairaʻa, te hiʻo atoʻa ra i te mau rāveʻa, haʻapūai i te mau ārairaʻa, hiʻopoʻa atoʻa ra i te mau ʻohipa ʻino e vai ra i niʻa i teie nei mau motu. Tā tātou e faʻaroʻo mai te mau manaʻo uiuihi atu i teie avatea nei Laetitia Sclabas, mai roto mai te tāvana Evans Haumani. Nā mua roa, māuruuru maitaʻi i tō tātou fare i teie nei poʻipoʻi, haʻamāuruuru i te Atua nā mua roa. Parau mau, tā mātou rururaʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻUa ʻāmui mai te hau nui, te taha, ʻua ʻāmui mai tō tātou peretiteni i te hau fenua, faʻatere hau, e te taʻatoʻaraʻa, te mau tāʻatiraʻa tei ʻāmui i te poʻipoʻi. Te tumu parau tā mātou e parau i te poʻipoʻi ra, mea faufaʻa roa, mea faufaʻa roa, nō te parau, ʻia ʻore te mau fifi tupu ra i tā tātou mau fare ʻāpī, e tō tātou nūnaʻa atoʻa e faʻaea ra i te fenua Moʻorea. Terā, hoʻi mai ra tātou i te fenua Tahiti nei, hiʻo mai tātou i te oraraʻa poritita, hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie nei pō. Manaʻo ia mai roto mai teie nei pō tītorotororaʻa a te hau te CTC, haʻamau ra ia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi hōʻē tōmite, tōmite hiʻopoʻa i te poritita a te hau fenua, tāna ʻaveiʻa, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, niʻa hoʻi rā te mau ʻōpuaraʻa e faʻatupu te reira, ʻia au hoʻi te hiaʻai a teie faʻatereraʻa, e pae tumu parau o tei tuatāpapahia e rātou, i roto rā i te mau rururaʻa i muri nei, te mau faʻanahoraʻa e ʻitehia atu ai, terā mai te mau tātararaʻa. Hiʻo atu, hiʻo mai, hipa atu, hipa mai. Te reo tumu, te fāriʻiraʻa manihini, te vairaʻa o te mau teitei paʻapaʻahia e tō te faʻatereraʻa fenua, te ea i te haʻapiʻiraʻa. Nā tumu parau e pae tāpeʻahia mai e teie tōmite haʻamau ʻāpīhia. Maoti teie tōmite hiʻopoʻa, haʻamauhia i te matahiti 2016, ʻa tahi rā, ʻa faʻaʻohipa faʻahouhia ai. Pour l'instant, ça va être la politique du logement. C'est important, la politique du logement. E faufaʻa rahi tō teie tōmite hiʻopoʻa i te mau ʻohipa, tā tātou e faʻaoti nei e tauturu, te fare maʻi nō Taʻaone, Air Tahiti Nui, Air Tahiti, te fare rata, tē vai atoʻa ra te mau ʻōpuaraʻa e mea rū, tā mātou atoʻa ia e tīaʻi nei. Sur la table, les sujets à traiter. Faʻaheporaʻa teie mai roto mai te piha tītorotororaʻa a te hau, nō te hiʻo i te vairaʻa o te mau ʻohipa i ravehia e te faʻatereraʻa tahito, e teie atoʻa rā a te faʻatereraʻa ʻāpī. Hōʻē atoʻa e tā mātou e rave nei, ʻaita rā i te faito o te tītorotororaʻa e haere roa mai tā teie feiā e rave nei, nō te mea e haʻavā rātou, mātou, e ʻere mātou i te haʻavā. Tei roto nō mātou tītorotororaʻa, hōroʻa atu ai te mau rāveʻa roto i te faʻatereraʻa o te fenua, nō te faʻatano faʻahouraʻa, ʻaore rā, nō te tāpeʻa noa raʻa i te rēni tā rātou e ʻōpua nei. ʻUa mau teie tōmite, māʻiti te ʻāfaʻifaʻi parau, mai roto mai te pae iti e te pae rahi, haʻamata atu ai te mau tuatāpaparaʻa. Terā mai, nō teie tumu parau tā tātou e manihini e fāriʻi nei i teie nei pō, tāvana Iriti, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i teie hehē nei. ʻOia, ʻia ora na Mata, ʻia ora na atoʻa tātou e hiʻo nei, ʻaore rā e faʻaroʻo nei i teie veʻa tā tāua. ʻUa mau terā tōmite i teie pāpaʻi nei, e ʻere nō teie mahana terā tōmite, ʻua haʻamau ʻē na hia, 2016, ʻua taʻoto, mea nāhea, ʻua ara mai ʻoutou, ʻua faʻaarahia ʻoutou, e aha te faʻanahoraʻa a teie tōmite? Te mea pāpū, i teie poʻipoʻi, ʻua tuʻu faʻahou mai te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie tōmite, ʻia riro ei tōmite i roto i tāʻu hiʻoraʻa, ei tōmite mataara i niʻa i te poritita a te hau fenua, nō te mea ʻua ʻite tāua i te tupuraʻa o te ʻohipa. E tuʻu mai te hau fenua te tahi mau ʻōpuaraʻa nō te fenua, i muri mai te mau ʻauaha o te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te faʻaoti ia, e hou rātou e faʻaoti ai, e tuatāpapa riʻi hoʻi rātou, nō te aha te ʻōpuaraʻa i tuʻuhia mai i roto i tō rātou rima, i muri mai, e reira te hau fenua e faʻaʻohipa ai. I roto rā i te faʻaʻohiparaʻa, i reira atoʻa tā mātou tuhaʻa, te parau ra te tahi hiʻopoʻa, te parau ra te tahi mataara, tuatāpapa, te mea pāpū, ʻia nehenehe paʻi te taʻatoʻaraʻa, ʻia tauturu, ʻia tāpae iho ā te mau ʻōpuaraʻa i tōna vairaʻa pāpū, te fā tei tītauhia, te reira te manaʻo nō te tōmite. Te fifi nō tāʻu i terā i te mea nei, tōmite ʻāpī, ʻua ʻite tāua e faʻatereraʻa ʻāpī teie e arataʻi ra i tō tāua fenua, ʻaita ia rātou e matahiti atu ra. Nāhea te hiʻo, e hiʻo ʻoutou i terā mau ʻōpuaraʻa i arataʻihia mai na e te peretiteni Edouard Fritch tāne, e hiʻo e faʻatano, riro e arataʻiraʻa i teie pae rahi, nō te paepaeraʻa i tāna mau ʻōpuaraʻa. Te aniraʻa atoʻa ia a te peretiteni Fritch i teie poʻipoʻi. Tano atoʻa paʻi ʻia hiʻohia mai te mau ʻohipa i ravehia mai i nau matahiti haere mai nei, tāna i roto i tāna faʻatereraʻa. ʻIa riro ei tauturu atoʻa i teie hau fenua i teie mahana, ʻaore rā i teie faʻatereraʻa i teie mahana. Nō te mea, ʻua ʻite tāua ē, te mau tumu parau atoʻa, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa i ravehia, pāpū maitaʻi iāʻu ē, noa atu nō terā pae, terā pae poritita, nō te tauturu hoʻi i te nūnaʻa, ʻia maitaʻi tō tātou fenua. Te ʻēʻa rā e ravehia, ʻia tāpae i taua faʻanahoraʻa ra, mea taʻa ʻē tā te tahi, mea taʻa ʻē tā te tahi. Nō reira, tano iho ā e rave atoʻa, mea tuatāpapa atoʻa mai te mau ʻohipa i ravehia mai e te hau fenua i Maʻirihio nei, tā Edouard Fritch, nō te tautururaʻa i teie. Tē nā ʻō ra te tahi pae ē, tē vai ra tā rātou iho poritita. ʻOia ia, nō te mea hōʻē noa matahiti, mea poto roa paha. Te mea rā tāʻu e tāpeʻa mai, nō te tauturu iho ā. E riro ei mataara, ʻia nō te vāvāhi, ʻaita, e ʻere terā te manaʻo. E ʻere i roto i terā manaʻo e paruparu, ʻaita, ʻaita roa atu tei ʻō ra terā manaʻo e tauturu. E tuʻu terā manaʻo paruparu, nō te mea, i māʻitihia e mātou e ʻauaha, nō te faʻaitoito atoʻa, pae rahi, pae iti, i roto i te mau ʻōpuaraʻa, ʻia maitaʻi te nūnaʻa, tei ʻō te manaʻo, nō reira mātou i ʻāmui atoʻa ai. Te mau tumu parau i faʻahitihia, te parau ānei nō te reo, te parau ānei nō te mau rātere, te parau ānei nō te ea, te parau ānei nō te haʻapiʻiraʻa, e nō te tōtiare. Teie mau tumu parau, te mau tumu parau noa mai ā. Te mea rā, nāhea e faʻanaho, e aha te poritita a te hau fenua i teie mahana, tei ʻō atoʻa te manaʻo, e? Rau noa atu te mau faʻahitiraʻa, te faʻaʻohiparaʻa rā. Tei ʻō mātou, e aha te faʻaʻohiparaʻa, mea nāhea rātou i faʻaʻohipa, terā moni i faʻataʻahia nō taua tāpura ʻohipa ra, ʻua tano ānei, ʻaita ānei māuʻa, ʻaore rā, e hau faʻahou atu te moni e anihia mai, te mea rā, te fā, te reira iho ā, tei ʻō te manaʻo, tē ʻite ra tāua i teie mahana ē, tē ʻūʻana noa atu ra te fifi, te moni, te oraraʻa o te moni, te oraraʻa o teie mahana, te moni noa atu ra, e aha te tahi pāhonoraʻa? Tē nā ʻō ra paha te tahi, ʻua rave mai hoʻi ʻoutou, ʻoia ia, nō reira mātou i parau, ʻa hiʻo i ʻō, tē vai ra paha te tahi mau ʻohipa nehenehe e haʻamaitaʻi faʻahou atu ā, ʻia nuʻu tā tātou ʻohipa i mua. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia terā mau tumu parau, ʻaita paʻi e ʻitehia ra te parau, te maraʻaraʻa o te oraraʻa i roto i nā tumu parau e pae. Te mea, te tumu parau, tē ʻiniʻiniraʻahia atu te manaʻo o te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻaita atu tā rātou, nā mua roa te parau o te reo. Inaha, tē nā ʻō atoʻa ra tō ʻoutou reo i teie mahana nei, tē vai ra terā nūnaʻa i raro roa e fifi ra. E, ʻua parau atoʻa atu vau ē, te parau nō te haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha noa i te fare haʻapiʻiraʻa noa. I roto roa i te ʻutuāfare nā mua roa. Nō te mea ʻua ʻite tāua, te fifi i teie mahana, teie uʻi haere mai nei, te parau nō te faʻatura nei, te parau, terā atoʻa te tahi haʻapiʻiraʻa pāpū i roto roa i te ʻutuāfare, hou tātou haere i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Nō te mea nā te mau haʻapiʻiraʻa i te mau ʻaiū tā tātou, ʻia paʻari mai rātou, ʻia paʻo roa te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi i roto ia rātou, ʻo rātou tē nehenehe e haʻamaitaʻi atoʻa i tō tātou oraraʻa, nō te mea ʻore noa atu i te mau haʻapiʻiraʻa e tuʻuhia i roto ia rātou, tē ʻite ra tātou ē, tē ʻūʻana noa atu ra te parau nō te ʻino ānei, nō te mea parauhia taparahi taʻata ānei, i roto iho hoʻi i te ʻutuāfare. Terā te manaʻonaʻoraʻa tā mātou e hiʻo ra, nō reira nā ʻō ra vau ē, e fifi hohonu roa atu teie. Taʻa ʻē noa atu te mau tumu parau, haere i roto i te hohonuraʻa, i roto roa i te ʻutuāfare, nā terā e tauturu maitaʻi tātou i muri mai. Haere mai tāua i niʻa iho i te oraraʻa poritita o tō tāua fenua i teie hepetoma i muri nei, ʻua ruru ā ʻoutou, maoro ʻoutou i te faʻataimeraʻa, taʻa noa atu i te faʻarururaʻahia ʻoutou i niʻa i terā ture o te tute, teie hepetoma i muri nei, ʻua ineine te mau tumu parau. ʻIa ʻite mai tātou i te hepetoma i muri nei, te ʻiritiraʻa ia teie mau ʻāpoʻoraʻa, parauhia paʻi session administrative. I reira atoʻa mātou e tuatāpapa ai te mau tumu parau. Nō reira, e ʻere i te hepetoma mua mātou e tuatāpapa ai. ʻUa ʻite atoʻa rā ʻoutou te pāhonoraʻa, nō te mea, tē nā ʻō ra te pae rahi ē, e tuʻu noa ā rātou te ʻōpuaraʻa tā rātou i tuʻu mai i te matahiti mai ʻere nei, te reira noa ā tā rātou i tuʻu mai. Tē nā ʻō ra mātou ē, ʻoia paha, te mea rā, ʻaita ānei ʻoutou hinaʻaro e haʻamaitaʻi faʻahou atu, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia hoʻi faʻahou mai, ʻia tātaʻi faʻahou mai, ʻaore rā, ʻia fifi faʻahou. Terā paha te tahi taime, nehenehe e hiʻo faʻahou te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, nā ʻō ra haʻamaitaʻiraʻa, ʻia nehenehe tā tātou tāpura faufaʻa ʻia tere maitaʻi. Tē ʻere i niʻa i terā tumu parau e faufaʻahia i terā tiʻaraʻa o terā tōmite hiʻopoʻa, te huru o te mau ʻōpuaraʻa, tei niʻa noa i teie nei tute ʻaita nā te haereraʻa i mua, ʻua tae roa i Farāni, tē tītau faʻahou ra e hiʻo faʻahou, tātaʻi faʻahou. I reira paʻi tāua i te, tē vai atoʻa ra te parau o te taʻata, te huru o te taʻata, mai te peu ē, e tuʻu tātou te manaʻo ē, e riro ānei teie ei maitaʻi nō te nūnaʻa ananahi, terā paha te ʻēʻa rave, tei ʻō noa, nō te mea, ʻua ʻite tāua, hutihuti noa tāua, e hiʻo noa tāua i tō tāua pito, mai te peu rā hiʻo tāua i te nūnaʻa e tīaʻi mai ra, te reira paha te vāhi taʻa ʻē i roto i te mau faʻaotiraʻa. Uiraʻa hopeʻa roa nāʻu, ʻua tere nā tō tātou peretiteni e hiʻo i te tahi mau faʻaauraʻa, e te fenua Taina te hiʻo, paʻi o te manureva ānei, paʻi o te fāriʻiraʻa manihini, e aha te hiʻoraʻa a te pupu o te tāpura huiraʻatira i teie mahana, i mua i te mau ʻohipa i ravehia e te peretiteni, teie faʻatereraʻa tā tātou. ʻOia mau, ʻua ʻatutu te parau 15 mahana tōna tereraʻa i roto i te fenua ʻē, tāʻu e tiʻaturi ra, ʻua haere, ʻia nehenehe ʻōna ʻia roaʻa mai te tahi faufaʻa nō teie fenua, tei ʻō te manaʻo. E tuʻu mai hoʻi ʻōna, e vauvau mai ʻoia i te mau faʻanahoraʻa, ʻaore rā te mau pāhonoraʻa tāna i ʻapo mai i roto i te mau tere tōna, te mea rā e tiʻaturihia ra, ʻia riro paʻi terā, i muri mai, e faʻaʻohiparaʻa. Mea taʻa ʻē paʻi te parau, mea taʻa ʻē atoʻa te faʻaʻohiparaʻa. Tei niʻa noa tātou i te parau, e ʻite atoʻa ra nehenehe e ʻore, nō te mea hinaʻaro ʻoe e faʻanaho i te tahi ʻōpuaraʻa, tano atoʻa hoʻi haere tītorotoro, haere hiʻohiʻo riʻi, te mea rā e tiʻa ra, te faʻaʻohiparaʻa. Tei ʻō noa. E tāmau ā vau i te parau ē, tē tīaʻi noa ra mātou, te faʻaʻohiparaʻa. E nō te mea hoʻi ē, ʻua māʻitihia e te nūnaʻa, e pae matahiti, ā? E ara ia mātou, mai te peu tē vai ra te mau faʻanahoraʻa ʻaita e tano i tō mātou mata, e parau iho ā mātou i te fifi i reira. Tāvana, māuruuru maitaʻi tāʻu mai i teie pō, māuruuru maitaʻi nō terā mau tātararaʻa, māuruuru te fārereiraʻa. Terā hoʻi, haere mai tātou i roto i tā tātou ʻāpī tūʻaro, haere tātou i te tahua tinihau i roto hoʻi i te haʻamataraʻa o teie mau tataʻuraʻa o te paeraʻa pōpō i niʻa i te one, tuhaʻa te mau taina, mau tāne, e nō te taime mātāmua, ʻua atoʻa mai teie tataʻuraʻa nā te mau vahine i teie matahiti nei, 10 rahiraʻa rātou pupu, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Merete Ato, Désiré Teivaʻo. Teie te pitiraʻa o te mahana tataʻuraʻa Beach Volley World Tour i Aorai Tinihau. E tītiʻaraʻa teie tataʻuraʻa nō te Heiva Nui matahiti 2024. Te ʻohipa ʻāpī, ʻua roaʻa i te au pupu e faʻaō mai i te mau vahine. Tē fāriʻi nei mātou 16 pupu tamaroa, e te hepetoma i mua, e 10 tamāhine tē haere mai. Te mau pupu haere mai, e niʻa te tataʻuraʻa, e pupu e haʻuti nei rātou i roto i te ao atoʻa nei, ā. Tātou noa hoʻi ā, e tē tātou haere nei nā rāpae au nō te haʻuti, nō te fifi te moni. E tē tō tā rātou e nehenehe e haere, e tē vai ra te mea e ʻohipa tā rātou. Tē ʻōpua nei te au pupu e faʻareva i tāna mau māʻona i te mau fenua nō Aotearoa, ʻaore rā nō Auteraria, e piti, ʻaore rā e toru taime i roto i te matahiti, nō te haʻamaitaʻi atu ā i tō rātou faito. Nō Axel, e ʻere roa i te mea ʻōhie nō tō tātou mau māʻona i teie taime. E, mea faʻahiahia roa nō mātou nō te mea te pitiraʻa o te taime, te tataʻuraʻa mai o tātou mai tō fenua, e mā tataʻuraʻa teie nō mātou, nō haʻateitei hau tā mātou mau faʻaineineraʻa, nō te mau feiā haʻuti. Hōʻē noa ʻāvae tā mātou faʻaineineraʻa nō teie tataʻuraʻa, e nehenehe mea ʻōhie, nō te mea tā mātou mau feiā haʻuti nā roto mai te salle. E paʻi ra pōpō i te one, mea i pārahi roa, e tepe tūʻati ra rāua. I fō mau feiā hoʻi, mau paʻi ra pōpō, roto te salle, faʻaea noa tō te salle, i te one, i te one noa. I te matahiti i muri nei e haʻamata ai te tataʻuraʻa te mau vahine, e hope te taʻatoʻaraʻa o te tataʻuraʻa i te 12 nō ʻEperēra. Rā mai hoʻi mai i niʻa atoʻa i teie tumu parau, hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō, mahana maha nei, roto maʻa te miti, tā tātou mau parau riʻi ʻāpī arataʻihia te reira e Atena Milcam, ananahi pō ā tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.